Oke, bertemu lagi dengan saya di channel ini. Untuk kali ini kita akan membagikan tips untuk membuat obat batuk herbal memakai daun aprika atau Vernonia amiclina. Ini pohonnya. Oke, langsung saja kita ambil 5 lembar daun aprika. Ini setelah daun aprika dicuci bersih, kita rebus dengan takaran 5 gelas dijadikan 1 gelas. Setelah matang, kita kasih madu secukupnya dengan menggunakan sendok plastik. Dan obat batuk herbal siap diminum setiap pagi dan malam hari. Ini berdasarkan pengalaman pribadi, cocok untuk mengobati sakit batuk, di samping manfaat yang lain dari daun aprika. Demikianlah tips dari saya, semoga bermanfaat. Sampai berjumpa lagi di video berikutnya.